Sano takhuk song. Takhuk tai bukhuk song no sanai. Chini bubagra bini thani kuno obab kwrwi. Bini thani sudu tabuk Tiprasa rokno thansa khaiwi bini loge phan rwi last fight. O last fight o chini 49 Samung assembly o chini takhuk, khachuksa takhuk Hongchok Kumar Tripura no kwplai kwplai khaiwi belai belai khe vote kwbangma bai kwplai khaiwi chini Maharaj ni sengkrak swnam rohornani bagwi chwng ma chaitoknai. BJP dol yakawi chini dolo kisu IPFT bo tongo. 20 family chini Binondo Tripura ebong Pitorai Reang aro onnanno netritwe chini Gomeda Tripura borokni netritwe 20 family, 61 voter, 100 ta voter chini BJP yakawi chini Tipra Motha party o chini Bubagrani je ideology, Bubagrani je nahormung, Bubagrani je thansani marino chini Greater Tripura Land no ebong agami Bidhan Sabha nirbachon no bwskango lagwi borok chini Tipra Mothani prarthi no bipul joy khlai chini Bubagrani yakno kwrak khlainani bagwi, Bubagrani yakno mojbut khlainani bagwi tini BJP yakagwi, orthat IPFT yakagwi chini dolo tini ongshogrohon khlai paikha. Ang jara je team leader, orthat chini leader jara IPFT ebong BJP ni phainai, jara leader rokno ang khabai khubai lamsago, o elakani candidate hisabe, orthat Bubagrani candidate hisabe, Tipra Mothani candidate hisabe ang drirho biswas je agami 16 tarigo chini jara joining khainai rok tini kwcham kwtal hiyangwi chwng ekotrito babe agami dino protekti polling station o thangwi chwng vote rinai. Tipra Mothani mario je anaros mario, pineapple mario, amtwi mario chwng vote rilaiwi chini prarthino chwng joy khlainai ebong ang asa khaio norokni prarthi hisabe ani drirho biswas agami 2 tarigo chwng omo hai khlai bijoy misil khlai lainai, joto bai kha baksa khlaiwi, BJP party hai chwng Chakma Tripura hinya, Pahari Bangali hinya, dormo borno chwng khlaiya, chwng joto ek sate unnoyon khlainai Samunu elakano. Ang biswas khaio agami 16 tarigo ebong o Bidhan Sabha kendroni BJP komor sinai ebong BJP utkhat wng sinai, BJP o Samunu Bidhan Sabha kendro kwrwi wng sinai, chwng joy nischit, chwng bijoy misil khlainai. Norok joto bijoy misil khlai lainai na bwle na? Bijoy misil chwng joto khlai lainai. Hambai. Mo bo thaio tini phai borok nwng bai kwrwng phaikha. Tini chini sadharon kuno jaga gari gura rijakya. Miya phuru chini birat ekta bishal je gathering, mass gathering, Bubagrani mass gathering paimani pore kwbangma borok kwchalni rok obo khai thangmani tini, obo khai er pore bo tini prai hajar hajar chini rally o. Ekdom sara Samunu kapai rikha, Samunu Bidhan Sabha, Samunu bazar kapai kha, lama koma theke suru khaiye dokan pat porjonto ekdom block wngbai kha gari gura porjonto. Tini chini bwrwi rok buma bodolni nara netritwo tongnai rok, chini oro Banmala theke suru khai chini Susmita Reang theke suru khai aro onnanno netritwo rok tongo, ang jotoni mung salia bwrwi rokni buma bodolni, YTF ni bo tongo chini Umakanto Tripura, aro onnanno Komla Charan Tripura theke suru khai Monoranjan Tripura, tini Komol Sen Tripura, chini mother songothon ni bo chini tongo, Dilip Debbarma, tini block president, oro tini tongo, samil tongo. Chini Dilip Babu tini rally o mung nukjakmani bagwi aro kisu chini mojbut wngkha, chini karjokorta rok joto kha bwcha baikha. Ang biswas khlaio, agami dino je aro 4-5 din bisingo chwng ekdom army.